Na makani ya kulonga bantwenya mpe ya kupesa lusalusu na makanda me kondwa lubaku, binama ya kimvuka Amour me lubula bibuti ya quartier La Base na kuzolasana, kuvanda na mayindu mosi mpe na matoko na kutadisa bumuntu ya bau na kilokola ya bafeti yina makanda mingi ke mwanganaka na kondwa kiwusa. Mutindu ya bau ya kulonga makanda samu ba kukota mu mvu ya malu-malu na kiyenge nyonso. Surtout na mbandu ya beto yayi, bantwenya ke na kuvanda déjà ve na buzitu na babantu. Yina me kuzwa mwa éducation ndenge ba kuzwa na luputu, nge ke na pesa na mpangi, yina ke na kutala ve. Faut beto vanda na mwa luzolo na bampangi pour que beto kwenda na mantwala. Wapi manaka, bizingi quartier me kusika. Kaka matondo, matondo pour Fondation Amour. Vraiment, ni ke bakisa encore mingi, mingi na Fondation Amour, na bilumbu ke na kwiza. Yayi kele kidimbu ya ntete ve kimvuka Amour me kusadisa, kansi ba me kana kusala ya kulutila tii na bizunga nyonso ya insi ya Kongo.